Oke, guys, ini mantep ka bâbâ, kèna. Wah. Majâr kabbhi sè ngonè' kalèlès. Mantep ka bâbâ. Oh. Sè dimma rèya, Pak? Alik. Pasupati. Pasupati, guys. Ini, guys. Pasupati. Can sakè' di bâri', dimma sè sakè'? Dimma, guys? Dimma sè tadâ'? Di boros la, guys. Pasupati. Pit crew, guys. Acarèta sè bâri', acarèta sè bâri'. Sè bâri', jatuh. Sè dimma rè, Bandung? Oh, Kanjeng Muki. Kanjeng Muki. Ini kena sakti. Bersama Mas Karpet. Apa è bârâ', roh, guys? Persiapan mau dilepas. Lepas dâ' adâ'ân. Bersama teman kita, guys. Mas Roni cakep. Lama tak jumpa. Kau ternyata sudah bini, ya. Kèng ma' jân koros, guys. Hah? Ma' jân koros. Nyongsot di. Sep-sepna bânnya' lu. Sep-sepna bânnya' lu. Pet, kancana jân koros, Pet, ya? Abâsna, Pet. Sep-sepna bânnya' lu, Pet. Abâsna. Adâ' ya pagi meng, Pet. Oke, guys. Ini sebelah barat, guys. Ini sè dimma, Tik? Ya, orèngnga. Rehan, Tik. Sè dimma? Panimbron. Apa nyamana dhâggi', Dik? Ma' ta' meng-ghimeng, Dik. Kormipet. Oh, Kormipet. Kabbhi, rè. Dhâggi' pas ghimeng bân kalèlès dâ' padâ, ya. Acora' kalèlès tong, rè, macem apa bâdân kalèlès, rè, ya. Iyâ. Kalèlès rè kabbhi, ya, Dik. Aduh, bân minggu yang ghu. Sapèna laèn, ya. Ghellâ' wae orèng. Oh, pa'-dâpa' la. Enjâ' kèng sapèna, guys, bânnè kalèlès sè mabuwât. Jhâ' rèng yocol kalèlès malolo ta' bisa. Oke, guys. Kita pindah lagi ya. Dari tengah narik, guys. Jadi ya terpaksa. Terima kasih teman-teman yang sudah bergabung. Jangan lupa like, komen, dan subscribe ya untuk channel Doniasa. Salam sampai buru tuli buru. Sampai mikir dan mikir. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.